Waimaw Myen Hpyen Gumshem Dap Hkalaya 58 dap ni gawn, mung mare masha ni nga ai mare kahtawng ni de, sanat laknak hkrup mara gap bang ai majaw, Mading mare hte Makau Grup Yin mare kahtawng masum na, mare masha n-ga Waimaw mare kaba de hprawng koi yen hkawm nga ai kaw nna, ya aten tinang a mare buga dum nta de bai wa nga sai lam, ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya aten Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw, dai ginra hta hpyen shamu shamawt ai lam n nga ai. Aten na wa yang, kanbau magam bungli ni hte malu masha yak hkak wa mai ai majaw, bai wa nga ai rai tim, Hkalaya 58 dap hte ni kahtep ai dum nta ni gaw, Myen Hpyen Gumshem Dap ni hkan shahte tam na hpe hkrit tsang nga ai lam ginra masha langai tsun ai. Mare kahtawng mali ni, shanhte ni a dum nta de, pyaw sai ngu ga le, ndai hpyen shamu shamawt ai lam ni n nga sai re ai, shanhte mung, kadai mung kadai na dum nta de sin ra ai re majaw ga, dum nta de bai wa sai ye. Dai na timung, ndai htinggaw ngai hkawng hpyen dap rau mana la ni ni gaw, shanhte ni gaw hkrit chyawm hkrit ai nga tsun ai rai nga, dai hpa ni chyawm shanhte hkrit let maja de, dai hpyen dap rau ni ni gaw, dai hku na naw nga taw rai nga, mai ni gaw, dai hku na shawoi na zawn sha nau, na tsawm wa nga sai rai lu. Myen Hpyen Gumshem Dap Hkalaya 58 kawn lai wa sai August shata hta, mung mare masha ni nga ai mare kahtawng ni hte hkrup mara laknak kaji kaba gap bang ai majaw, mare masha ni a dum nta nkau hten hkrum ai sha n-ga, dusat yam nga ni du hkra si sum ai lam, mare kata, mare masha ni hpe rim woi mat ai lam, hpyen dap shawng hku nna lai wa ai mare masha ni hpe mara kata hkan kap sat kau ai lam ni nga lai wa sai re. Lai wa sai July 29 ya shana Waimaw Myen Hpyen Gumshem Dap Hkalaya 58 kata, gasat gala manghkang byin ai kaw nna Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw shana shagu ngu na daram, Makau Grup Yin mare kahtawng ni de, sanat laknak hkrup mara gap shadam ai majaw, Labang kahtawng, Hkakum, Tangpau, Mading mare kahtawng hkan na mung mare masha ni, Waimaw mare kaba de shana shagu, hprawng koi yen hkawm ra ai kaw nna, November shata praw kawn, tinang dum nta de matut manoi bai wa nga sai lam shi sawk Munja tang madun da ai.